korralikke töövahendeid ei ole, siis tuleb olla leidlik. Saime selle just mõõtu lõigatud ja nüüd vaatame, kui saab seal selleks. First try ka või? Tegelikult või? Mida? Close it. On päev 12. Me ei ole päris kindlad, aga see selgub pärast. Aga ma teen väikse tuuri. Meil on nüüd seinas kõik suuremad plaadid ja mina pean minema kohe kella 9 tööle. Meil on just torud kõik veetud. Läheb ilusti läbi seinta. Ja saime põranda materjali või noh, selle põranda alusmaterjali. OSB plaadi. Eero läheb käib läbi Bauhofist ja küsib siis, et kas siin alla oleks vaja tuuletõkke plaat panna või midagi muud. Ja ka hea uudis, et me saime keevitatud kõik augud. Kõik on keevitatud. Ühtegi lahtest auku rohkem meil bussis ei ole. Ma arvan, et umbes selle rattakoopa välja lõikamine on mul nüüd aega võtnud kuskil tund aega. Ma tegin kohe vineeri peale, sest papi peale tehes ei jäänud need jooned õigesti. Hello, päev 13. Käivad juba kiires bussikoristustööd, et hakata panema põranda. Kus tunnen? Väsin. Täiega väsin. Päev 13, bussipõrand jätkuvalt paistab. Aga meil on täna sõber Mats külla tulemas. Kes tuleb Eero lappi, sellepärast, et mina pean olema jätkuvalt nädalavahetuse tööl. Ja eilse seisuga siis on juba isemisest pretty decent looking. Ei ole vahetust, või? See läheks selle vineeri alt võttu suht. See oli päris hea. Siia jääb töökorra peale, siis jääb kinni igaveseks. Ei, võib-olla keskel kätte. Elav kätte ei saa.